Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Karagem. Bugün size arkadaşlar köpek dövüşlerine rastladım. Arkadaşlar içim parçalandı. Ben de videoyu çekeyim dedim. Hem cuma günü hem video çekmiş olurum. Hem de öğütlenmiş olurum. Arkadaşlar geçen hafta video çekemedim çünkü sesim çok kötü çıkıyordu arkadaşlar. Boğuk boğuk çıkıyordu yani. Ondan sonra arkadaşlar ben de video çekmeyeyim dedim. Diğer iki videomda özür dilerim dedim. Neyse arkadaşlar işte ya içim parçalandı ya. Arkadaşlar şu köpekleri, şu tatlı köpekleri dövüştürüyorlar ya. Onda zevk duruyor arkadaşlar. Yani şuraya şu köpek, aha köpek dövüşleri çıktı lan. Şu köpekleri dövüştürüyorlar. Bak yine köpek dövüşleri çıktı. Görseller. Arkadaşlar bak şu tatlı tatlı köpeklerle oynamak yerine tam bunu çok sevemezsin de yani o kadar da değil yani. Kangal mesela arkadaşlar şu köpek dur lan artı 18 şu köpeği sevmiyorsunuz mesela şu ana bak benim en sevdiğim köpek mesela şu Sibirya kurtu. Sonra arkadaşlar bakın ya tatlılığa bakın ya, şunlar tatlılığına bakın arkadaşlar. Siz yani siz değil de yapanlar Kangal yazalım. Bakın gördüğünüz gibi şu köpeklerin yaşamaya hakkı yok mu? Bunları niye dövüştürüyorlar? Hala kafama almıyor. Ya onlar da bir canlı. Onlar tam konuşamıyor, dertlerini anlatamıyor da bizim gibi onları dövüştürmüyorlar. Yani biz köpek olsaydık yani Allah bunları yaratmış. Bakın. Arkadaşlar Allah böyle bunları yaratmış. Bizleri dövüştürmeyelim. Sevelim. Can dostumuz olsun diye. Arkadaşlar şunu unutmayın ki bir köpek insanın can dostudur. Bu köpekleri dövüştürmeyin. Arkadaşlar sevin. Sevin, onlar da sizi sevsin. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.